Shut up and sit down. Kontoril on väga suur, siis tema on Sandra, mitte mina. Ja ma annaksingi õiguse, kuna see on tema projekt, talle paar sõna öelda selle kohta, et mis täna on ja kes meid koolitavad ja siis koolitajad ise ilmselt peab vastaneid kullast välja tooma. Mina tõstan pinge üles ja siis teie talle langeda. Minu nimi on Siim ja minuga täna kaasas on veel Kai ja Katja. Vaistlikud otsused käivitavad meie perifeerse infotöötluse, kaalutletud otsused, argumenteeritud otsused meie tsentraalsed. Ma arvan, et argumenteerimine annab 3 asja igapäevatöös juurde. Ma arvan, et argumenteerimine aitab esiteks sulle oma mõtteid paremini koondada, ehk siis aru saada paremini oma tööalastest probleemidest, küsimustest, mis lahendamist vajavad, oma mõtted panna mõistlikusse struktuuri. Ma arvan, et teiseks, kui mul on see struktuur olemas, on mul palju lihtsam oma mõtteid väljendada. Ja tänu sellele väljendusele, kolmandaks ma arvan, et argumenteeritud inimene on oma partneritega, kolleegidega, klientidega töös palju veenvam. See aitab olla veenvam, müüa, selgitada, teha asju selgemaks oma klientidele. Igapäevatöös argumenteerimine annab mulle kaastöötajatega parema vestluse ja tulemuse saavutamiseni. Arvestades seda, et Sulev on minu otsene juht ja tema argumenteerib väga hästi, siis ma tunnen ennast vahest tema kõrval nagu nõrgana, aga ma arvan, et see koolitus annab mulle parema võimaluse temaga ühel tasemel argumenteerida ka tulevikus, et meie tulemusvestlused ja kõik meie ettevõtte arenguteemad oleks meile paremini mõlemale sellist. No ma arvan, et ta annab mulle juurde võimekust siis ütleme oma positsiooni selgeks teha läbirääkimistel või siis klientidega suheldes näiteks. Tänane päev õpetab mulle seda, et mismoodi mõelda väljaspool tavaolukorda, et kui sa tõesti ei usu millegisse, et sa suudad siis ka ikkagi argumenteerida, et sa tõesti ei usu sellesse, aga sa suudad leida poolt häälda, et võib ka nii. Et see vist on minu suurem asi, mis ma täna siit trendidega kaasa võtan. Tänapäev räägib väitlemisest ja väitlemine käib meie igapäeva töö juurde. Ma olen lektoritel väga tänulik, kõik need näited, kõik need teooriad on meie jaoks eluliselt tähtsad, et suur aitäh, et koolitus on olnud väga kasulik ja väga meeldiv. Hästi tore on see, et saab süstemaatiliselt jälle üle vaadata asju, mida kunagi olen lugenud või endale teadvustanud läbi teiste koolituste, aga nüüd süstemaatiliselt ja hea on ka see, et koos kolleegidega saab sellist teadmist, et sa tead, et ka nemad teavad ja oskavad siis rohkem, et kui midagi on vaja koos toimetada, argumenteerida, siis tegelikult kõigil on need oskused olemas. Argumenteerimine aitab siis ennast võib-olla siis struktureeritumalt tõestada ja oma mõtteid struktureeritumalt esitada. Ma arvan, et läbimõeldud ja struktureeritum enese väljendamine annab võimaluse vähendada koosolekute läbiviimise aega, sest koosolekud tihtipeale on selline väga suur ajalöövel. Kindlasti argumenteerimise oskust nii kliendiga suhtluses kui ka BDO-siseselt, tiimisiseselt, et enda mõtete parem väljendus siis ka oma kolleegidele.
meelest spetsialisti müügipõllule võib kindlasti saata. Spetsialist väga hästi tunneb oma ala, tal on selline enesekindlus, teab, millest ta räägib ja oskab täpselt kliendile vastata, millest see toode või teenus seisneb. Päev annab mulle väga hea tööriista oma mõtete paremaks selgitamiseks, sellepärast et me pakume oma teenuseid väljapoole, sealhulgas ka koolitusi ja minu töö on siis selgitada, mida, miks, kellele ja millal pakkuda ja et meie mõju oleks selle võrra kõige suurem. Mulle eriti meeldis vaadata, kuidas mu kolleegid selles situatsioonis avanesid ja suurepäraselt esinesid. Ma märkasin oma kolleegide juures mitmeid uusi tahke ja tõdesin veel kord seda, et nad on ikka super ägedad. Millest sõltub firma edu? Firma edu sõltub firma klientidest ja töötajatest ja sellest, kuidas nad omavahel suudavad koostööd teha. Mul ja nii palju, kui ma Katja ja Kai olen rääkinud ja nende näärtustest näha, et oli väga meeldib teiega töötada. Aitäh teile selle eest, aitäh teile võimaluse eest. Meie saime oma mõtteid teiega jagada, põrgastada ja ise õppida teie kogemusest, teie harjutustest ja arvamusest.